إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله wa ammal asbab, adapun sebab supaya tubuh itu kuat, karena agar tawa beribadah kepada Allah, maka fisik kita memerlukan sumber energi. Nah, dalam hal tubuh kita memerlukan sumber energi agar awak beribadah, itu termasuk rezeki yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada perlu repot, bahasanya mun masih hidup rezeki itu pasti ada, tinggal sedikit nyaman atau sedang atau kada nyaman menurut ukuran nafsu kita. Padahal kalau menurut Allah itu sudah dijamin, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha. Jadi sudah, intinya agar tubuh kita kau bergerak, itu aja. Selebihnya kada. Bahkan terkadang kita makan itu bisa awak kada singgarakan kada kau bergerak. Kayak sawah itu bila kekanyangan kada singgarakan 3 hari kada sing makanan. Kenapa? Nya kekanyangan sudah. Jadi bila terlalu kanyang itu bergerak sulit juga. Benar pesngele. Apa? Nah, sebab dan minum itu asbab. Nah, asbab ini juga diolahkan Allah. Diolahkan dia pulang. Jadi segala fasilitasnya diolahkan Allah, asbabnya bang diolahkan Allah juga. Kitanya sudah diolahkan Allah, rezeki kita diolahkan Allah, asbabnya pulang disediakan sendiri pulang. Kurang apa lagi Allah lawan kita. Mun kita hitung-hitung kurang apa Allah ini lawan kita. Nah, wa amal asbab min at-ta'ami wasyarab, termasuk makanan dan minuman. Fal abdu bermula hamba idza tajarrada li ibadatillahi taala, apabila inya memusatakan pikirannya dan bahasa ini lawan ibadah kepada Allah aja. Tawakal dan darinya tawakal kepada Allah. Parubbama yuhdasu anhul asbab, mana tatkala ditahan Allah asbab, artinya kekurangan Nabi dzalika, maka inya kada peduli, tetap inya beribadah kepada Allah. Artinya kada mengganggu gitu. Apalagi amun kada dapat paket aja, kada apa-apa lalu itu biasa aja. Kada dapat paket tipis tapi paket kerudung tipis banar atau duit 150.000, itu kada apa-apa lalu. Kada mengganggu lawan makan minum kita, kada mengganggu. Ada bersesedihan, apa bersedihan, apalagi ini kada halal. Kada halal maginnya Pala ya'ba'an nabi dalika wala ya'jaru, dan kada gelisah, kada galau. Kalau panggilnya mau melihat orang tidak dapat lalunya mau ini nang di kisah ini asbabnya nang halal, nang yakin bujur halalnya, bukan nang samar-samar. Apalagi amun nang jelas-jelas haram magina himong alhamdulillah ada dapat tu, alhamdulillah benar. Amun pang dapat di anda kurang di Muharawang, tuan guru bahari, tuan guru Haji Asli, kainya almarhum guru Juhdi, itu setiap kurang amun dibariakan kasihan pulang orang lain, diapai sidin, dibakar sidin langsung, bakar sidin langsung, ambil sidin tapi ujar almarhum guru Juhdi, amun pangkai diolah lap sama aja jisidin, bersihnya sebab nang haram sama aja. Orang bahari kalau orang ini kada, kenapa aku kada dapat kayak itu, pikirakan
Berapa tahun kita sebelum pemilu nang berbagi-bagi ini? Tahun berapa kita hidup? Pamannya tahun 60 hidup. Nah, sampai zaman Orde Baru itu kan ada berbagi-bagi, kada apa-apa kada apa-apa. Ini zaman Orde Hanyar nih nang Hanyar timbul ini pulang nang berbagi-bagi ini. Nah, dulu hidup aja kita nyaman aja hidup. Ada menerima itu. Ini asbab rezeki nih. Asbab karena masalah rezeki ini jadi Imam Ghazali nang paling banyak menghambat ibadah kepada Allah. Kenapa? Karena rezeki dan minum dan makan ini menjadi sumber energi. Kalau makan minum ini caranya atau barangnya atau cara mendapatkannya atau cara mengusahakannya kada halal masuk ke tubuh kita, maka akan berpengaruh terhadap ibadah. Bahasanya pertama mengoler beribadah. Dua, nasihat kada masuk. Nasihat kada masuk. Nur hidayah Allah kada mau masuk. Karena itu menjadi bintik-bintik hitam di dalam hati. Sehingga hati itu kadap. Punya hati tapi kadap. Kayak apa kadap? Kalau meitihi kada kau bela lihat kadap pada pinando. Ini tahi ayam kah? Sate pada pinando kadap. Itu bayangannya jadi kadap tuh. Lalu kada pinando lagi hantam terus. Nang tahiga, nang kada tahiga, suapnya terusnya kada pinando lagi. Kada pinando lagi. Dinasihati kada mempan. Sudah. Minta baju penerang hati 7 derum, kada mau baik-baik. 7 derum. Makan nang tukang tawarnya nih, kada alang-alang Jibril sekaligus. Iya tuh kada mempan juga. Kenapa? Karena masih mengkonsumsi nang haram. Haram nih, kada gampang-gampang. Tubuh kita menjaga 5 tahun tamakan pulang nang haram. Dan ini seolah-olah sudah halal. Sudah halal. Kenapa? Karena terang-terangan, bukan sembunyi-sembunyi lagi. Kalau dahulu pertama pemilu ada istilah serangan fajar. Kalau sekarang serangan tanpa batas waktu. Wah. Ini tanpa batas waktu apapun gagasan umat, gagasan siapa. Kalau gagasan umat boleh diambil, begitu kita merampokkan di malam ini, kita sumbangkan ke masjid. Kalau alasannya itu rampok aja malam ini bang kita naiki, hanya kita bangun sekolahan. Apakah itu dibolehkan? Mesti kita ditangkap polisi. Biar tujuannya baik. Namun ini bang, kenapa kan ditangkap polisi kedua ini? Kayak itu aja pada aja polisi kedua ini. Pada aja panwaslo kedua ini bepada. Ini itu anunya. Gawatnya nih, gawatnya. Ini kaum muslimin makanan ini makan. Ini menjadi walladzi khabusa la yakhruju illa nakida dalam Al-Qur'an. Sesuatu hal yang kotor akan menghasilkan yang kotor pula. Nah, maka apabila energi yang masuk maka keluar jadi tenaga. Tenaga ini kotor pulang. Pikirannya ini kotor pulang. Membahasa ini pikirannya ini mesum jadi. Jadi kalau bola programnya itu mesti menyalahi. Kenapa? Karena inya kau berpikir karena makan gaji. Gajinya yang dimakan hasil menyogok. Maulah bujur itu Quran. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Kata kau dibahas-bahas. Mana bata min haramin an-naru aula bihi. Sedikit aja daging tumbuh dari nang haram, maka nerakalah jadi nabi nang paling badahnya. Paling pas wadah hendakannya situ. Taubat kita, dosa-dosa lain sudah cukup kita gawe. Apalagi kita menanggung dosa orang. Kenapa? Kita membawa orang berdosa, membagi-bagikan. Dan ini himung tukang bagi dapat 10.000 satu paket. Sampai ulun nih tahu, berarti ada rahasia lagi. Ulunnya di rumah aja, ada umpatan ke pondok, maujun, itu juga win tahu di dunia orang. Tahu juga, 10.000 itu. Berarti ada rahasia lagi.
Dan himong, katawaan, kalakakan, bajogitan, batuntung. Apa hasilnya? Tadi kotor memang sudah. Kada mau pang, mbah datang tuh astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kada mau, pasti kada mau. Itu rumusnya sudah. Rumusnya. Walladzi khabusa la yakhruj. Walladzi khabusa itu fi'il madi. Fi'il madi itu bentuk lampau, maknanya pasti. Itu rahasia fi'il madi kalau di dalam Al-Quran, di dalam hadis memberitakan sesuatu maknanya insya'iyah. Tuhan mengisahkan habar namanya, tapi dalam ilmu tata bahasa Arab ngarannya ilmu balaghah. Apabila Quran itu mana insya'iyah ngarannya. Arti insya'iyah perintah. Perintah. Apalagi sudah. Jadi jangan sedih, jangan kalau 5 min hakikatil amri, karena inya yakin benar tahu hakikat permasalahannya. Permasalahan masalah makan minum nih tahu benernya. Nang penting kan awa bergerak. Ya kan makan tubuh perlu makan, tubuh perlu minum. Itu keperluan, itu timbul dari hati. Tabiat namanya. Memang harus kayak itu. Allah juga menciptakan, tapi sudah Allah siapkan minumnya. Ada banyu sungai, ada banyu sumur, ada banyu air mata air, ada air embun. Banyu sudah disiapkan Allah. Keperluan diperlukan, tapi nafsu punya keinginan. Mau minum es setruk, nah itu nafsu sudah. Kata kebutuhan kan tubuh kita perlu minum aja. Cukup minum air putih, cukup. Penting sampai haus. Makan, cukup makan. Buah-buahan, sayur, tanah siap pakan, tanaman, putik sorang. Orang bahari kan gitu aja. Malah itu lebih top dari hasil keringat kita sendiri. Tanpa pupuk macam-macam. Ini bannya semprot setengah bulan kuning sudah langsung dipanen. Jangannya kawasan bulannya ban itu langsung mengatam. Orang bahari setahun nunggu nyari panen. Kenapa tujuannya? Untuk meningkatkan kehidupan dia. Untuk intinya nafsu ulang nang dipuasakan. Kita bahari cukup aja. Nang nang setahun sekali tuh. Awak aja juga sok menyekolahkan anak kemana-mana. Pintar-pintar aja juga anaknya. Wih ini pintar-pintar juga membunguli nomor 1. Bunguli. An-nadhamana, apa hakikatnya? An-nadhamana liqiwami bin yadi, bahwasanya rezeki yang dijamin Allah untuk memperkuat tubuh itu sudah dijamin. Sudah dijamin. Coba pian amati bujur-bujur. Kita ini belum lahir untuk menguatkan tubuh tuh disiapkan Allah. Sudah. Padahal belum lahir. Yang sudah begini nih, coba lihat bujur kada disiapkan Allah untuk menguatkan apa? Nih susu bini beganal, baru melahir lagi aja masih dalam kandungan, nah kencang susu bini, mencapai juga susu bini, bina ungut. Bujur kalau nambah bini, ayo, kamu kan depan hebat itu bisa melihat hati ini, kita perhatikan nih, ini ulama madahkan. Ulama tuh penelitiannya sudah orang bahari diteliti siden sudah jadi buktinya tuh belum lahir masih dalam kandungan rezeki siap sudah. Itu gara kada bebanyu karena mengkonsumsi macam-macam keinginan, alasan mengidam, makan macam-macam, dimakan terus akhirnya banyu susu kering. Coba sesuai orang bahari turuti. Ini napa kejadian macam-macam, obat mau obat, ada susu disontek supaya jangan kempes. Biar aja kempesnya kenapa gerak? Susu juga ngadanya, asal jangan ada luar saja. Punya kada luar ya nang mati terus. Kenapa Bapak Pinisidin mati? Bapak Pinisidin mati sekali diperiksa, tulisan di dalamnya sudah kada layak pakai.
Wa tawakkal 'ala Allah subhanahu innama huwa fi hadzal makna la ghairu. Hanya saja ini tawakal fi hadzal makna pada pengertian rezeki nang sudah dijamin Allah. Nah, situ andakan tawakalnya kita. Dan itu jalan keluarnya. Jadi menghadapi rezeki ini, jadi Imam Ghazali pertama semalam wa kifayatuhu, caranya atau solusinya jurang ini tawakal kepada Allah. Bila kada tawakal, kapala mau mikir kan rezeki habis kisah. Mau. Ada kawa kita makan ayam, jangan dipaksa. Cukup nukar iwak. Saon aja dibagi. Dibanyakin kuahnya, parede banyakin kuahnya, jadi rasa iwak sudah kena iwaknya itu terakhir memakannya, suapan terakhir, jadi ada rasa iwak. Nah, kayak itu jangan dipaksa lalu berhutang. Ini malah mau jangan dipaksa. Kenapa hendak makan ayam, berdoa mudahan ada nomor keselamatan, itu aja. Iwaknya ayam. Nah, dapat makan ayam, jadi nafsu kita nih Bang, hendak makan macam-macam, hendak dua makan apa nih tuh, tunang di sepak empat tuh ayam apa, ceken tuh, nah, hendak makan pizza, itulah makanan kita. Kalau bahari apa, lempeng aja, cukup. Pisang bertanam seorang, lempeng buat santannya banyak niur, memarah seorang pulang kada mesin. Wah, ini kan mesin, tagarnya kada bisa bebeso, mesin parut. Apa? Ada jar kelapa instan pulang santan itu berkimia pulang dan pengawet. Kayak apa? Putik niur na parut seorang. Bahari itulah lempeng aja. Kalau di halap itu ada lagi ngarannya ngeri lempeng bungol ngarannya. Wadah lempeng bungol sudah lempeng bungol pulang ditambah. Jadi nang memakan tuh apa lah. Tapi nyaman kan? Nyaman ulun si ketujuh. Lempeng itu khas. Wal muntazaru minallahi ta'ala hadzal makna, dan itu nang ditunggu, rezeki nang ditunggu oleh hamba nih, nang masalah nang sudah dijamin Tuhan. Hadzal makna, pada ini makna apa untuk memperkuat tubuh beribadah. Wa anna Allah ta'ala la mahalata yumidduhu bil qaumi liyaquma bihaqqil ibadati wal khidmati ma dama lahu ajalun. Wa anna Allah ta'ala, bahwasanya Allah ta'ala la mahala, tak ada mungkin yumidduhu bil quwwati, mengambil dengan kekuatan, liyaquma untuk mendirikan bihaqil ibadah wal khidmah. Kadang mungkin Tuhan mengambil kekuatan kita, lalu sidin menyuruh kita beribadah. Kadang mungkin bahasanya sidin menyuruh, masa sidin kada menjamin? Sidin menjamin. Ini Allah nih adilnya. Jadi amun sidin siksa, ada melaksanakan itu wajar, karena sudah sidin siapkan fasilitasnya. Fasilitas apa aja, fasilitas penunjang, baik yang mikro maupun yang makro, itu bahasa alih dan kada paham. Ulun kada mengerti juga nemu cepakan. Jadi sama-sama kada paham kita. Bahasanya disiapkan Allah sudah, apalagi Bang nang dicari. Beda lawan peraturan manusia. Kalau peraturan manusia, olah peraturan fasilitasnya belum ada. Kada di sini Tuhan ini gratis semuaan. Luar biasa Allah, adil jujur. Sehingga kita berkata kepada Allah, Subhanallah, Maha Suci ya Tuhan ini. Jadi ketika Subhanallah atau kita mengucapkan, lihati kebesaran Allah, lihati kehebatan Allah itu. Bagaimana kita tahu? Harus kita bawa merenung. Kayak rezeki kita, kita merenung dasar bujur Tuhan pian. Luar biasa, Subhanallah. Hanya bujur-bujur ucapan Subhanallah itu berarti.
Ayo, rezekinya ada, diolahkan pulang. Alat pengunyahnya, gigi, geraham, bila nang pinalayak, geraham hantar makan. Himpal gigi pulang, Tuhan olahkan pulang. Ilmu nang orang paham di gigi, jadi pulang ahli gigi. Ayo Allah hebatnya. Tuhan, luar biasa Allah Subhanahu Wa Taala. Kada gampang-gampang. Wa madamalahu ajalun, selama ajal ada, selama ajal ada, rezeki ada, ibadah tetap ada. Wa taklifun bil ibadah, dan beban hukum untuk melakukan ibadah kepada Allah. Hada huwal maksud, inilah yang dimaksud. Wallahu subhanahu wa ta'ala qadirun ala ma yasha, dan Allah subhanahu wa ta'ala itu kuasa atas segala yang ia kehendaki. Insya'a an yukima bin yata abdihi bi ta'amin wa syarabin, kalau Tuhan hendak inya menguatkan seseorang hamba akan kekuatan tubuh hamba itu dengan makanan dan minuman, pakai sebab aubitinin, bisa juga kada pakai makanan dan minuman, lawan tanah aja, wa turabin, dan debu, aubitasbihin wa tahlilin, bisa aja Tuhan itu menganyangakan dengan sebab membaca tasbih atau membaca tahlil. Seperti apa? Kal malaikati, malaikat itu bisa makan. Ada bisa makan, gaweannya yusabbihun Allah wa bihamdih, bertasbih, bertahlil, berzikir, itu aja malaikat. Kan ada makanan, Tuhan menguasakan. Sidin hendak malaikat itu tanpa makan. Kawa. Apa nang kada kawa? Buktinya tadi. Wa insya'a bi ghairi hadza kullih, dan kalau hendak Tuhan itu tanpa nang lain apapun ada. Alaysa matlubul abdi illa al-qiwama wal quwwata lil ibadah, maka tidak ada dituntut akan hamba itu melainkan kekuatan untuk melakukan ibadah. Walaysal aklu wasyarab wasiddati syahwati wa nailil ladzah, bukan yang dicari itu makan minum anu kepuasan hawa nafsu dan menggapai segala macam bentuk kelezatan dunia. Bukan itu yang dituntut Allah, adalah untuk ibadah kepada sidin. Pala tibara idan bil asbab, maka tidak bisa dietibar kalau begitu sebab menguatkan itu. Walihadzal makna qawiyatil ibadah, qawiyatil ubadu wazuhadu alal asfar wa alal watayil layali wal ayyam. Faminhum man lam yaqul asra ayyamin wa minhum man yaqul syahran wa syahraini wa huwa ala quwwatihi. Oleh karena itulah maksud tawakal menghadapi rezeki yang sudah dijamin Allah untuk menguatkan tubuh supaya kau beribadah. Kuatlah para orang-orang yang ahli ibadah, ulama, orang-orang yang zuhud alal asfar, melakukan perjalanan sepanjang malam dan hari. Di antara mereka ada yang kada makan 10 hari, ada yang kada makan sebulan, ada yang kada makan 2 bulan, dan mereka tetap melakukan ibadah kepada Allah. Artinya Tuhan olahkan kemampuan. Wa minhum man kana tafkur ramlah, di antara mereka ada nang menyumpali lawan kerikil. Allah Ta'ala lahu gizaan, lalu Tuhan jadikan itu jadi makanan. Nahuma dzukiraan Sufyan Tsauri, sebagaimana yang disebutkan daripada kisah Sufyan Tsauri rahimahullah, annahu nafidat nafaqatuhu bi Makkah. Suatu ketika Sufyan Tsauri ini habis anu sasanguan sidin di Makkah, pamakasa 15 yauman, lalu sidin itu tinggal 15 hari. Dia stampur ramlah. Apa nang sidin? Nang sidin andak kesan makan kerikil. Yo. Mun kita lucut. Rasulullah sendiri ketika menabuk parit atau disebut perang Handak, anak ini urusan anak perang, makanan kurang, Rasulullah kada makan 3 hari. Supaya kada ketahuan orang kempes parut, anda kibatu 3 biji ikat, jadi parut tetap pecah, dan kada mati dan tetap begawi.
parit pulang ditabuk, di Arab pulang musim panas, batu nang ditabuk. Bah, siapa tahu ke Makkah, melihat tuh kayak apa di Madinah itu kerasnya anunya. Menudah kita nyaman mana nabuk tanah, sudah ada puasa. Karena kamu jarak uyuh cangkul puasa karena kawa Rasulullah kayak apa perang Badar itu bulan puasa terjadinya, bukan main. Jadi kada ada apa-apanya kita ini anak sombong di hadapan Rasulullah kada kawa. Belum ada apa-apa kita ini. Wa qala Abu Muawiyah al-Aswad ra'aitu Ibrahim bin Adham yaqulu tina isrina yauman. Aku ujar Muawiyah al-Aswad, mari lihat Ibrahim bin Adham seorang waliullah sidin makan tanah 20 hari lamanya. Tanah aja makan sidin untuk sidin. Dan kada sekadar garing. Wa anil Amas qala li Ibrahim at-Tamimi rahimahullah taala ma akal tamundu sahrin. Diriwayatkan daripada Ahmas dia berkata kepadaku Ibrahim at-Tamimi, apa nang pian makan, apa nang aku makan, ma akal tu mundu sahrin aku kada makan jadi sebulan. Ultu mundu sahrin sebulan pian sudah kada makan. Jadi Ahmas jadi Ibrahim at-Tamimi anu aku kasih makanan sebulan sudah. Biar sebulan. Kalau ada bahasa kita. Tetamu orang Bugis Muhammad aja. Kalau kita digegah harapan. Apa? Qala wala syahra ini bahkan 2 bulan. Illa anna insanan sadani Allah ala unqudin min inabin fa'aqaltuhu. Melainkan sidin selama 2 bulan itu ada seseorang yang meminta kepada aku, membari kepadaku apa tandan buah anggur. Pak akal tuh itu enak aku makan tandannya yang dimakan bukan anggurnya. Kita makan tim batu bahari zaman Belanda ujar Jepang kisah. Makan rabung pare, makan jagung, makan pisang, makan gadang pisang. Mun kita wih ini dah kada sanggup sudah. Pak ana astaqibatni. Dan aku kadang mengeluh lawan parutku. Artinya cocok aja sih dia makan aja. Ada pegaduh, bahasanya ada menggaduhi. Kalau kita kan kita gaduhi. Kalau makan ini, bisa ada tahan parutku. Padahal baluman lagi nih. Jadi kita seorang nang memponis parut kita nih. Kita seorang sudah karena ketawakalan kita kepada Allah. Kadang-kadang ulama bare kadang-kadang gampang. Qultu ana wala ta'jaban min jalika. Aku katakan jadi sidin wala ta'jaban min jalika. Kamu jangan heran jadi sidin. Jangan hebat pian ini. Jangan boleh. Kenapa? Fa inna lillahi ta'ala al-qudrata. Karena Allah itu mempunyai kudrat, sifat kudrat ala ma yasha. Kuasa Tuhan itu apa atas apa nang inya kehendaki. Mislu hadzal marid seumpama ini penyakit tarahu wala yaqulu syahran. Nah, dan kada makan sebulan bahwa hayyun ya isu hidup aja. Hayyun ya isu hidup dan nyaman bahasanya. Kalau mengganggu sini ada, aku tetap beribadah kepada Allah. Makan tangkai anggur. Apa namanya tangkai apa tandanan buah anggur buah anggur. Jangan anggurnya tuh nyaman. Wal maridu ala kulli hal adapun napasan wa araqu tab'an minal qawi. Adapun sakit itu atas apa? Sakit itu bahasanya tersendiri juga, bukan sebab makan dan minum. Menurut sidin nih, kadang mendak sakit aja sih itu. Bahasanya munnya sakit itu ketentuan Allah juga. Munnya hendak ada sakit itu ketentuan Allah juga, bukan dengan asbab. Urang tawakalnya nang tinggi, nang kayak itu. Tapi kita jangan coba-coba punya kada tawakal tinggi. Kalau tanggung, hendak dia makan dayang bani, mati itu, dah lawas. Ini sesuai makam sidin kada bisa mengeluh. Kalau kita ini kan mengeluh dulu, ajar makan tangkai bani, mengeluh dulu, mengajar kada ada nasi. Mengeluh ada sidin kada mengeluh, kada makan.
Ada orang unjuki tangkai kurma, tangkai anggur dimakan, ada pegaduh. Kalau kita unjuki aja tangkai kumajar bungul bener. Tangkai diunjuk, siapa akan memakan anggurnya iya. Kasalah menempeleng menghina bungul bener ini jadi. Dipanggil lalu bermasalah. Jadi sebelum masalah timbul sudah menimbulkan masalah. Ulama-ulama bahari kadang mau bermasalah. Dakon. Ulama itulah. Paman lagi yang mau tujuan padalika ajalun habarahu. Kalau mati itu sebab kelaparan, itu dasar ketentuan ajalnya mati sebab lapar. Sudah ketentuan Allah ini si akena mati ini kelaparan mati. Jadi bukan masalah makanan tadi kalau dia mutu sibaan di sini sama nangka kanyangan ada juga mati. Orang kanyangan ada juga mati. Ya ketika ada nang kelaparan, dia pernah mati. Nang kanyangan banyak juga mati. Ada kan makan durian, contoh makan durian dia di sini 10 biji mati. Berarti kekanyangan itu. Ada nang makan sate kambing dia 5 cucuk. Pencucuknya dimakan sini tuh tagok mati. Kekanyangan makan sate kambing. Apa harta kekanyangan? Nah, ada juga sini sudah 4 hari kada sini makan berarti kelaparan. Padahal bukan berarti kada konukar. Sini dasar kada kau makan. Mati dalam keadaan lapar. Jadi dalam keadaan lapar nih imma dasar kada makanan, bisa lapar ada makanan tapi Tuhan tahani supaya kada kau makan. Para dua. Jadi Allah apa nang sidin ada dalam ilmu sidin. Kada kawa kita hendak manu pepaksakan kada kawa. Kada kawa. Allah hebatnya. Jadi walhasil samuan itu adalah berhubungan dengan rezeki. Walakat balagani an Abi Sa'id Al-Khudri rahimahullah ta'ala qala kana halimah ma Allah subhanahu wa ta'ala ayyut imani bi ala abi kulli salasati ayyamin padahal tul badiyata pamadat alayya salasatu ayyamin mata antu falam makana fil yaumir rabi wajadtu dhaqban fajalastu makani fa idza bihati yaqul ya Aba Sa'id ayyuma ahabba ilaika sababun aw quwa qultu la illa al-quwa faqumtu min waqti wa qad istaqlaltu faqamtu isna asyara yawman mata antu wala wajadtu alaman dzalika. Ujar Sa'id Al-Kharraj rahimahullah, aku membiasakan diri kadang makan 3 hari sekali makan. Dari 3 hari hanya makan sedikit. Lalu aku coba masuk hutan. Habis itu 3 hari kada sin makanan. Mata itu aku kada makan. Kalau makan yaumir rabi, kalau pada hari keempat wajadtu dhaqan. Aku temui awakku lemah. Pajalas itu duduk kalau lagi melanjutkan perjalanan. Faidan bihatipen tiba-tiba datang suara. Apa jadi suara? Ya Aba Sa'id, wahai Aba Sa'id, ayyuma ahabu ilaika sababun aqwa. Mana nang ikam pilih? Mana ikam sukai? Sebab supaya kuat kana ikam sukai atau ikam suka nang penting kuat walau ada bersebab-sebaban. Pilihannya bahasanya ikam hakon sebabkah ada lalu dengan sebab tadi makan atau minuman lalu tubuh jadi kuat atau langsung kekuatan aja walau ada makanan pilih 2 la jadi ulun kada ketujuh sebab illa kuat ulun minta dikuatkan aja biar kada makan minum. Habis itu pakum tuh kawaku berdiri langsung piwaki pada waktu itu juga kok berdiri sini langsung kuat. Wakadis taklal tuh lalu aku merdekakan diri dari makan itu. Pak akum tuh isnai asra yoman sampai 12 hari. Mata itu ada si makanan. Wala wajadtu alaman dan selama kada makan itu kada pernah aku sakit apapun lidalika sebab meninggalkan makan dan meninggalkan minum. 12 hari hidup aja berjalan dalam hutan. Ibadah nih orang ulama bahari mentes namanya disebut riyadhah latihan. Kalau kita latihannya bersepeda lain juga ada berzikir juga nah. Lain orang bahari masuk hutan berzikir pada waktu mikirkan nikmat Allah yang luar biasa. Ulama-ulama bahari cucuk
Kalau kita ini repot. Orang bahari damai, nyaman, wayah kita ini repot. Nah, sebab kita repot, sebab galau ini kadada lain, nang paling banyak masalah adalah masalah rezeki itu tadi. Rezeki nang berlebihan. Ada rezeki mamluk, ada rezeki maksum, ada rezeki mau'ud. Nah, ini bisa sahib iman. Padahal penting makmun ini supaya kau beribadah, karena tujuan kita hidup hanya ibadah kepada Allah. Cuma kita melihat kawan bermobil, melihat kawan berhapi hanyar, melihat kawan ini, lalu hati keinginan timbul. Nah, itu karena rezeki mamluk lawan maksum. Dua penting ini. Rezeki nang jadi hak milik, kepemilikan. Wah, si anu tuh bisi ini. Bisi pesawat, bisi jet, apa macam-macam. Hendak dua kita nih. Kita jangan bisi jet. Si motor aja belum, nak mahal bisi jet. Jadi jawaban meluncurnya. Akibat kita galau, akhirnya tetangga punya rezeki mamluk, nang memikirkannya kita. Seperti rumah, sepeda motor, TV, tetangga diisi lengkap, kita kada punya. Akhirnya kita yang mikirkan, itu jangan nukar sepeda motor hanya pulang, enmek sama ngaridik tuh jadi tuh. Karena kayak apa aja bayarnya, bayar gaji situ, biar pak, yang bayar sorongan. Kenapa jadi kita nang abut? Nah itu molah nih nah, stres, tinggi darah macam-macam. Mikirkan orang dipikirkannya juga. Orang jangan seorang aja, ampun seorang aja. Jangan pun orang biar aja gampang situnya. Nah membayarinya juga, nang diambil deler ini juga. Ada hubungannya lawan kita. Apa jadi abut? Tupang jar kejadian anu. Nah, panjang sudah. Itu jadi bisa jadi tim sukses kok. Jar pulang malalar habis seberataan. Soalnya jadi sanaknya, nah mulai sudah sampai ke di sanaknya sudah itu sekeluargaan orang disambatinya. Maka dalam rumah sampai jam 12 dua lagi bini kesingguringan. Akhirnya apa? Orang guring nang dipikirkan orang, timbullah depresi, apa-apa segala penyakit. Itu coba pun kada nyaman 4 jam 9 apa berapa kuring dah kada dipikirkan. Itu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan hajat kita dunia dan akhirat, meluaskan dan melapangkan rezeki yang halal, mampuni dosa kita zahir batin, memberikan petunjuk kepada para pemimpin kita, dan mudah-mudahan kita dimatikan Allah dalam husnul khotimah. Kemudian kita berzikir dan bertahlil. Al-Haji ini awal ikhwanitin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffazati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sururin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin bil akhirin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin bil mala'il 'ala ila yaumiddin wa sallim 'ala jamil anbiya wal
المرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأراضين ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا ذوي القدر لسادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وزرنا وارحمنا معهم بهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين صلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك وتقبل ثم قرأنا وما منا من أنواع الخيرات بهذا المجلس وبركة واصلة وبركة شاملة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدمها لحضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سمي الأرواح أبويه ومن الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين من العلماء والأولياء والشهداء والصالحين وحسن إلى مؤلف هذا الكتاب عبد الحميد محمد بن محمد الغزالي وصول وفره والمنتسبين إليه وإلى مشايخنا معلمنا والدينا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأهلنا وأهل بيتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى روح حجي بهراني بن حجي بدو ثم إلى روح إرني روسيتا binti Haji Barani summa ila ruhi Haji Kareke atau Haji Abdul Hadi bin Abdul Ghani summa ila ruhi Haji Hadare binti Abdul Hamid summa ila ruhi Haji Pudu bin Hamid summa ila ruhi Haji Kamsiyah binti Haji Bahruddin Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ja'al sawma qara'na wa ma minna min anwa'il khairat fi hadzal majlisil mubarak bida'an lahum minan nar wa ibkan lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa syira'an lahum minan nar wa najatan lahum minan nar Allahumma ja'alil Qur'an fi kuburihim mu'nisan wa fil qiyamati syafi'an wa anin nirani sidra wa hijaba wa ala sirati nura wa fil jannati rafiqa rabbana ighfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur
rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya maulana ya mujib ya hadiran ya ghaib tawassalna ilaika bil habib sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqdi hajatina wal muslimina qarib, taqdi hajatina wal muslimina qarib, taqdi hajatina wal muslimina qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebelum ulun tutup pengajian, ulun sampaikan insyaallah malam Sabtu ini pengajian di pondok dimulai. Insyaallah malam Sabtu pengajian di pondok dimulai, sekaligus kita pemaulidan. Dan di setiap pengajian selama bulan maulid, sebelum pengajian kita membaca maulid, yaitu simtud durar atau maulid azab. Jadi bergilir, ini tadi sudah simtud durar, maka insya Allah minggu di maulid azab. Nangka itu juga pengajian di pondok. Jadi selama bulan maulid itu kita membaca maulid, harus setelahnya pengajian. Jadi untuk peringatan maulid langgananya perai kita, jadi cukup pengajian aja dan pemaulidan. Nah, peringatan maulid langanannya bahasanya peringatan enteren kan, enteren. Nah, enteren jemaah aja tuh. Kadang banyak orang ada di tengah di covid. Nah itu aja pemberitahuannya malam Sabtu ini insya Allah mulai. Jadi beritahukannya kepada kakawanan pada jam insya Allah pengajian di pondok malam Sabtu ini dimulai kayak biasa. Demikian pemberitahuan ulun sampaikan. Terima kasih. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan berikan itu ada konsumsinya tuh. Amunnya koler makan di sini mau bulik. Cuma jangan bulik tangan kosong. Ada yang makan belum masih.